hujan merusak beberapa rumah warga serta menumbangkan pohon yang juga menimpa rumah warga. Belum bisa diperkirakan kerugian akibat musibah ini. Kejadian ini terjadi pada 28 Februari 2021 sekitar pukul 15.18 waktu Indonesia Barat di Desa Purwajaya, Banjarmargo, dan ada beberapa lokasi kejadian serupa dalam waktu yang bersamaan di wilayah Tulang Bawang, Lampung. Jam berapa itu, Pak? Sekitar jam 15 menit lah kejadiannya itu. Saat angin kencang, siapa yang dalam rumah, Pak? Ya nggak ada, di dalam rumah nggak ada, Pak, lagi kosong, lagi di depan semua. Kan semuanya di depan, nggak ada yang di belakang. Waktu kejadiannya itu. Ada berapa warga, Pak, yang sini yang terkena angin ini, Pak? Kemungkinan ya ada dua warga yang kena. Dari kerugian sendiri, Pak, sampai berapa nih, Pak? Kerugian ya paling mencapai ya, kurang lebihnya ya 1 juta lah paling banyak. Dari Tulang Bawang, Lampung, Eri Ligas melaporkan.